India Prime Minister Narendra Modi sorkar kechari ningkan sirkep an nangkechok arni pen pachetongdunsi Bokajan Sub Division angkang Palong throk MAC constituency along kachingthur asai amo kelangdamji aphan pura Vikas Tirtha pu athepi enponsi Mahajan Sampark Abhiyan asai pamanponlo. Lasonsi kedamtang Vosik niphai throk arni adap porphai sirkep apor Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar ahin pensi bangso asai amo pangchengponlo. Hidipi Sericulture asai hem along pen kepangchengpon bangso asai kedengpon ahut Borjan MAC constituency angkang along kedo Hidipi Market Shed, Hanjanglangso along kedo 100 bedded hospital, Eastern Karbi Anglong College, Hanjanglangso Science Building pen kedanglok, Kuligaon along kedo ITI lapen Khatkhati along mini stadium amokha langcharidam. Sarupathar MAC constituency angkang along Model Residential School Balipathar lapen kaprek kaprek BJP government pen kedengpon asai amo do-an langchariponlo. Labangso asai kelangdam along aluhi kachetongdun MLA Doctor Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, MAC MD Phukon, MAC Sangpi Kadom Terangpi, Karbi Anglong Autonomous Council EM Mukut Mahanta, East Karbi Anglong District BJP chunbang Kesap Timung pen kedanglok ke-ongdung atum chetongdun. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.